Vous ne connaissez pas encore SWM? Voilà une 125 qui va vous donner l'occasion de découvrir la marque italienne qui renaît aujourd'hui. En fait, ce sont les anciennes Husqvarna WRE Enduro et Supermotard d'avant 2010, remises au goût du jour et aux normes Euro 4. Véritable pépite dans la catégorie 125 à leur époque, ces 125 Trail et Supermotards sont les premières du genre à se soumettre aux nouvelles normes européennes. Voyons donc ce que vaut la SM sur les petites routes varoises. Le look est plutôt sympa et cool. C'est rigolo comme tout, comme petite machine pour débuter. Ouais, c'est cool. On est d'accord Alain, cette moto en impose avec un bon gabarit et une ligne sublime. Il n'y a pas à dire, ces Italiens sont de sacrés designers. Belle peinture vernie, plastique ajusté, commodo moderne, et puis ce moteur avec son couvre-culasse peint en rouge et ses carters en alu poli. Pas de doute, elle en jette cette 125 SWM. Comme on peut l'entendre, le moteur est relativement puissant, pour un 125 naturellement. Donc il y a du couple, ça reprend. Il aime bien être monté dans les hauts régimes. Et il est bien secondé par une boîte à vitesse à 6 rapports. On arrive à prendre un bon 100 km/h facile, voire un peu plus. Moteur monocylindre 4 temps à refroidissement liquide, culasse 4 soupapes double arbre, injection, bref, c'est ce qui se fait de mieux en termes de technologie et il délivre 15 chevaux. On remarque le pot inox sortant en bout de selle, le double radiateur avec ventilateur électrique, des LED pour le feu stop et aussi un répartiteur du freinage couplé installé derrière le moteur. C'est assez encombré d'ailleurs à cet endroit car il a fallu loger pas mal d'éléments. On a un freinage couplé suite aux normes Euro 4. Lorsqu'on appuie sur la pédale de frein, ça actionne également l'avant. C'est les nouvelles normes, c'est comme ça. La SM se distingue du trail par son gros disque avant de 300 mm et ses deux jantes bâton en 17 pouces chaussées de pneus routiers Kenda qui se montrent à la hauteur. On en pince aussi pour son cadre rouge en acier à profil ovoïde avec bras oscillants et partie arrière en aluminium. Ainsi, la SWM n'affiche que 120 kg. Petite machine où on se sent bien, la prise en main est très facile, le guidon tombe bien, les commandes sont souples, embrayage, frein avant, ça tombe bien sous les doigts, donc ça va bien. La machine est relativement facile, c'est maniable, c'est léger. Le contact se trouve sous les durites de frein qui traversent le guidon, cachant également en partie l'instrumentation. Elle est complète et modulable. Le contour bar graphé est à droite et l'affichage des km/h est numérique au centre. En bas, on peut afficher soit le partiel, soit le régime moteur, soit la vitesse maxi enregistrée, le chrono et bien d'autres. Côté voyant, ils indiquent la surchauffe moteur et la réserve d'essence. Démarreur au pouce droit en dessous du coupe-contact, mais pas de kick. Il faut débrayer pour démarrer, même si la béquille dispose d'un coupe-contact de sécurité. Au moins, cela permet de faire chauffer la bête sur la béquille. Allez, un petit défaut, la selle est dure quand même, mais en contrepartie, les suspensions sont relativement bonnes et absorbent bien les petits chocs. Donc l'un dans l'autre, ça reste une machine quand même confortable. Bon, après c'est un super motard, c'est fun, c'est vif, ça freine, ça accélère, c'est bien. Si la selle est une planche à pain comme on dit, les suspensions proposent donc de bons débattements avec 250 mm avant et arrière. Progressif et réactif, les éléments Fast Ace soignent également le comportement de la SWM 125. En fait, on s'habitue bien au frein couplé, C'est une autre conduite, mais c'est pas mal. 4000 €, c'est une somme, mais quand on voit les dernières augmentations des 125 basiques japonaises Euro 4, on se dit finalement que SWM se place sur un créneau haut de gamme sans grande concurrence. Beaucoup de modèles de ce type ont disparu avec ces normes plus draconiennes, ou sinon il faut aller chercher dans le créneau néo-rétro Trail Scrambler, nettement moins performante et à la finition souvent douteuse.